Аԥҳәыс ҟәымшәышә, аԥҳәыс аамсҭашәа, зыԥсҭазаара зегьы аԥсуареи аламыси изызҳауа аҿар рылааӡара иазызкыз Асида Салаҟаиаԥҳа илзааигәаз ауаа ирцәыцәгьан лыҟамзаара, рыдкылара, лыхцәажәара. Агәырӷьареи аччареи згымыз аҩнаҭа иахьа лахь еиқәуп. Абжьааԥны лхәыҷқәа ашҭа ианааҭалоз игәырӷьаҵәа ирԥылоз, рыбла дхыԥшылаанӡа гәалак рымазар еилызкаауаз Асида Хәыхәыт-иԥҳа лыхшара рзеиԥш ҳара ҳзгьы лыԥсҭазаара алҵра цәыӡ дууп ҳәа азгәарҭон лгәылацәа. Абра ҳахьгылоу ашҭаҿ дагхеит аԥҳәыс бзиа Асида Хәыхәыт-иԥҳа Салаҟаиа. Иахьа ҳгәыҳҽанӡамкәан лшьапы дшықәгылаз, лхьаала иааин лыԥсҭазаара ҿахнаҵәеит. Ҳазшаз илаԥш лхьымӡеит акәымзар, лара аԥсҭазаараҟны уамашәа ишаз ԥҳәысын, лыламыс ҳаракын, лдырра аҟан, лыҟазшьа аҟан, лчеиџьыка бзиан, ахшара бзиа лааӡеит. Аԥсҭазаараҟны иҟамло акгьы ыҟам, даара агәаҟрақәа ҟалақәахьеит аҵыхәтәантәи аамҭазы, аха иахьа ҳқыҭаҟны даара иаршанхеит, даара иаргәырҩеит абри лыԥсҭазаара дахьалҵыз абас ирласны. Аҩны, аԥстәы, аԥсаатә, ауҭра, ашҭа, агәара абри, нас абри зыҟалҵоз убри азыҳәан акәын, ақыҭа аԥсҭазаара аԥсуара иазхьаԥшырц азыҳәан. Уи лара аӡәы ус игәы иаанагозар ҟаларын, абри аҩны илымоу зегь ҳлырбома ҳәа. Аҩнгьы дынхаҩ ԥҳәысын, синтеллигентуп ҳәа лнапы еиқәыршәны дтәаӡамызт, аҩны иаҭахыз зегьы здыруаз лакәын, аха убри зыҟалҵоз, абри абзиабара длыркырц азыҳәан абри акәын. Егьыс Асида Хәыхәыт-иԥҳа аинтеллигент ҩнаҭа ддәылҵит, аԥсуа ҩнаҭа бзиаҿы даанагеит. Абри аныҟәгашьагь дақәшәон. Иахьа аҽнынӡа илуалыз зегьы ибзиаӡаны иҟалҵеит, ахәыҷы хазынақәа лааӡеит, ажәлантә ирыладыргылеит, Аԥсны иахәо иҟалеит. Иахьарнахыстәи лзынамыгӡеит, илымбеит лара лыԥсҭазаараҿы аҭацацәа. Абри ашҭа дуаҿ иҟамлаӡеит, гәырӷьара дук инеиҵҳәаны, лыԥҳа дахьыҟоу лгәы ҭынчуп, аҩнаҭа бзиаҿ дыҟоуп, аиуара бзиа рыбжьан, аха абас аҷкәынцәа рылагь лгәы ҭганы дахьыҟамлаз убри даара гәала дус иҳамоуп. Ирина Гарԥҳаи Асида Салаҟаиаԥҳаи класск аҿы еидтәалан, аха ианеизааигәаха, ианеиҩызцәа бзиаха рҭәымҭа ианҭагылоуп. Гәыԥ ақыҭан ииз иааӡаз, аԥсуа ҭаацәара иалҵыз Асида ахӡыргара дашьҭамызт. Лара 40 шықәса инарзынаԥшуа арҵаҩыс аус шылухьазгьы, ҳамҭак зауны иалаҽырбоз дырхыԥхьаӡаламызт ҳәа нацылҵеит Ирина Гарԥҳа. Лара лан сара раԥхьатәи сырҵаҩы лакәын. Уи еилеихьаз арҵаҩы сара макьана сыԥсҭазаараҿ дысԥымлацт. 50 шықәса Гәыԥ ашкол аҿы аус луеит, убри аԥҳәыс изакәызаалакгьы ак былшеит ҳәа лармҳәаӡакәа, абас пату лықәын лара жәаҳәарада ажәлар рҟынтәи, ақыҭауаа рҟынтәи, лҵаҩцәа бзиа дырбон адунеи ацны, аха ирымҳәо, нас, аҳәынҭқарраҿы убыс еиԥш иҟоу ауаа, ахьӡ-аԥша змоу дара, уи дара аҳаҭыр румҭаргьы уеизгьы ирықәуп, аха азхьаԥшра зҭаху, азҿлымҳара зҭаху убарҭ роуп. Аха ларгьы убас лыбжьы мыргаӡакәа, ԥшьаала, убыс дцеит, лыԥсҭазаара далҵеит. Абри Асидагьы 40 шықәса инарзынаԥшуа аус луеит. Иацы сразҵаауан убра Гәыԥ ҳгәылацәа, арҵаҩцәа шьоукы, абри Асида зныкыр изакәызаалакгьы лусура џьара иалыркаахьазма сҳәан, мап, уи агәала сыман акәӡам ишысҳәо, сара исҳәарц ауп даҽакы. Дара убыс уаҩышьала иҟоуп ишынҭаацәоу, рышьҭыбжь ахаан иуаҳаӡом. Аԥсуа бызшәа згәы азыбылуаз Асида Хәыхәыт-иԥҳа асоциал ҳақәа рҿы активла лхы аалырԥшуан, шамахамзар лхатәы бызшәала дыҩуан. Facebook адаҟьаҿы лассы-лассы иуԥыло агәыԥ аԥсышәала аиҿкааҩцәа дыруаӡәкын. Активла дыҩуан, аха лыхьӡ анҵаны, жәаҳәарада, да? Зны-зынла илыҩуаз санахәаԥшлак, хәыҷык аџьбара рахьаҭахыз, сара исҳәозар иџьбараны, иахьысҳәоз лара убасҟак ирԥшқаны илҳәон, ах, са сакәызҭгьы амца ацрасҵон. Лара излалылшои ҳәа, уигьы лшарами, илшарами уи емоциақәа аанкылара, уцәаныррақәа аанкылара, избанзар, даара даԥсыуан, даара дҟәымшәышәын. Уи ҽа ганкахьы уажә иубаратәы иҟоуп арҭ амшқәа. Иара Facebook аҿы илҩызахаз, ауаа рацәамзи, илҩызахаз, лыҟазшьа гәазҭаз, илгәаԥхоз, илгәамԥхоз, еиҳарак абри апозитив ахьлыцыз азыҳәан даараӡа ргәы иалсын, ирыҩуа шәаԥхьа ижәбап. Ааӡара, ахылаԥшра бзиа змаз Асида Аркади Қапба деиразҟхеит. Аҳәатәы еиқәшәареи аԥхарреи зцыз аҭаацәара уамашәа иубаша аилибакаара рыбжьан, ҳәа нацылҵеит Ирина Гарԥҳа. Аркади лареи рыҩнуҵҟа мацара акәым, ланхәыԥҳацәа. Ланхәыԥҳацәа урҭ абри лара леиҳа ишеиҳабызгьы лаҳәшьцәа ракәызшәа. Арахь лара ланхәыԥҳацәа лан лҩызцәа ракәын, убыс иҟан. Аха убри аҭаацәара убыс дагәҭылсан дыҟан, аибашьра ашьҭахь хәыҷык ахәыҷқәа абра Аҟәа, нас ашкол агьи иалгар ҳәа даарзыԥшын, дхынҳәны ақыҭарахь днеин, нас Аԥсны дааӡамызҭгьы ҽаӡә лакәзар, шаҟаҩы инрыжьыз ҳамдыруеи ақыҭақәа, убраҟа дхынҳәын, ашкол аҿгьы аус луан, ашкол аҿы адагьы Аркади дивагылан, абри рынхамҩа зегьы ицҟалҵон. Иара дрыцҳалшьон ихала зегьы абри ирацәаны аҟаҵара иқәшәар ҳәа дшәаны иахьахәлаанӡа. Аҩнаҭаҿынгьы убыс дыҟан, дыгәшаҭан, дарӷьажәҩан, убыс дивагылан лыԥшәма. Қапаа рыҩнаҭа зырлашоз лакәын, иара ҳқыҭа зырлашозгьы. Гәыԥтәи абжьаратә школ аҿы Асида Хәыхәыт-иԥҳа 20 шықәса инарзынаԥшуа аус лыцулахьан Марина Папаа. Марина илцәыцәгьан иацлааигәара иҟаз лҩыза лахцәажәара. Лҩыза ауаҩы гәыкала ауаҩы изнеиуаз имаҷуп иахьатәи аамҭа. Лгәаҟра лгәаҟран, лгәарӷьара лгәарӷьаран. Илзуҳәаша ажәақәа даараӡа ирацәоуп. Ахәыҷқәа рзын лара лхәыҷқәа гәакьа реиԥш ҿыҟьа абырҭгьы бзиа илбон, ахаан абырҭ дрықәыцәҟьан акәымкәан, иргәыбзыӷны абас дрызнеиуан. Сынтәатәи ашықәс иалгақәаз лара лоушьҭымцәа ракәын. Убырҭ аҵара иҭалеит, иахьҭалаз иоусышьҭит, ушьҭа сҭынчуп ҳәа акәымкәа, убрахьгьы иҭыҭәуа, ирымақәа иахьырзыцәгьо, дрыцхраауа, иуҳәаша исызҳәаӡом, сгәы заҟа аҭаху сҿы исҭнырҳәаӡом, избанзар акәзар, иахьатәи абри лыԥсышьа калашәа иҟалеит, са сымацара сакәым, аколлективгьы хәыҷы имҵәуо, згәы дзамыхьыз ҳәа аӡәгьы дыҟам. Асида Салаҟаиаԥҳа ажәеинраалақәа рыҩра бзиа илбон. Ҳшеидтәалаз дынҳадҵны, абыржәы амуза сзааит ҳәа ҳәаны, цәаҳәақәак рынҵара дналагон ҳәа лгәалалыршәоит Марина. Аха лҩызцәа зегьы ргәы ҿызкааз аҵыхәтәантәи лажәеинраала ауп. Абзиараз ҳәа аҳәара дшахьымӡоз здыруаз Асида Хәыхәыт-иԥҳа абас лҩит. Гәыԥ ашкол ахь, гәыԥ ашкол ахь, бзиа избо сырҵаҩцәа, сҩызцәа, сықәлацәа ҵаҩцәа, ԥшӡала есышьыжь шәеибабала. Гәыԥ ашкол ӡыржәгала, ахәыҷқәа аҵара шәҵала, аҿар агхан иҟамлааит, ҳашкол ашҭа аџьџьаҳәа иҭәлааит. Гәыла-ԥсыла дыззыҟаз лҩызцәеи лҵаҩцәеи уаҳа ишылымбоз еилылкаахьан Асида. Лыԥсҭазаара зегьы зыдҳәалаз Гәыԥтәи ашкол иазылкит аҵыхәтәантәи лажәеинраала. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.